Аахыҵ Уаԥстәыла Ахада Анатоли Бибилови Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи раофициалтә еицәажәарақәа рнаҩсан аҳҭнықалақь амшын аԥшаҳәаҿы инаиааит. Дара убасгьы иаҭааит Аҟәеи уи анҭыҵ ибзианы еицырдыруа амшын ахықәаҿы игылоу акаҳуажәырҭа, ирбеит акаҳуа агьама. Аԥсны зыԥсы зшьо, иара убас аҭыԥантәи ауааԥсыра гәахәарыла ирыдыркылеит аҩ-ҳәынҭқаррак рхадацәа рбара. Иахьа Рауль Ҳаџьымбеи Анатоли Бибилови убасгьы иаҭааит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара «Ахьӡ-аԥша» амузеи. Араҟа асасцәа рзы имҩаԥган аекскурсиа. Дара уадацыԥхьаӡа иҩналан афотоҭыхымҭақәа ирыхәаԥшит. Амузеи аусзуҩцәа ирҳәеит, макьана алшара шрымам Аахыҵ Уаԥстәылатә Аԥсны иааны еибашьуаз рыхьӡала акәакь аартра, избанзар уи зладырхиаша аматериалқәа рызхом. Очень хочется похвастаться тем, что вот мы ценим их вклад в нашу победу и в наши военные действия. К сожалению, у нас нет артефактов, вокруг которого мы бы создали экспозицию. Анатоли Бибилов иазгәеиҭеит, дара ирымоу аматериалқәа еизганы Аԥсныҟа ишаарышьҭуа атәы. Аҭоурых змам аҳәынҭқарра зышьақәгылаӡом, иҳәеит Бибилов. Ари амузеи зыԥсы ҭоу ҭоурыхуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Меня в этом музее больше, как говорят, зацепило за душу те девушки, молодые девушки, которые отдали свою жизнь за будущее Абхазии. Мужчины, да, мужчины, понятно, это их работа — защищать свою землю, но ведь если вдуматься, вот эти молодые девушки отдали свою жизнь за спасение этих мужчин и за спасение самой, в общем-то, Абхазии. Поэтому, конечно, вечная память, которые погибли, и, конечно, огромное спасибо тем людям, вот, которые здесь стоят, которые сохраняют всю эту память. Анатоли Бибилов амузеи аҳаҭыртә шәҟәы адаҟьа аҟны анҵамҭа аанижьит. Амузеи аусзуҩцәа Аахыҵ Уаԥстәыла ахадеи аделегациа алахәылацәеи ҳамҭас ирырҭеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ишәҟәы. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.